Sisimiut TV-anit unnukillisaarfik kingumut aallarteqqippoq, isiginnaarluarisi. Unnummi matumani Sisimiuni Arctic Nomadsimik taallugu Issittormiut qimussertartut naapisinneqartut peqataasui maani pulaartorissavagut, isiginnaarluarisi. Aallarniutitut takoqqaalaassavarput Arctic Nomadsimik aaqqissuisoq, aaqqissuussani pillugu nassuiaateqalaartoq. Fantastisk. Det gør mig virkelig glad, og folk, ja, hvis I kan jo gå rundt og snakke. Assorsuaq nuannerpoq, inuillu peqataasut aamma takusinnaavasi nuannaartut. Qimussertartuuneq eqqarsaatigalugu iluarisimaarnartupilussuuvoq paasillugu inunnik nukittuunik naapitassaqartoq imatut aaqqissuussinermut peqataajumasunik. Nuanneqaaq aamma takusinnaallugu qamusiaat assigiinngitsuusut kusanarluinnartuusullu. Taakkulu Sisimiuni katersugaasivimmut tunniunneqassapput kingusinnerusukkullu takuneqarsinnaalissallutik. Arctic Nomads er et internationalt hundeslæde-event, som vi har skabt her i Sisimiut. Aaqqissuussineq Arctic Nomads Sisimiuni pilersitaraarput, Ruslandimiit, USA-miit, Canadamiit nunatsinniillu tikeraartoqarpugut. Takusinnaassassituullu tamaaniipput, ilaatigut aamma qamusiortinneqassallutik. Qimussertartut, qamusiortartut aamma ilisimatuut tikipput. Qimussertartuuneq pillugu ilisimatusartussat qimmillu qimuttup sananeqaataanik ukiuni tulliuttuni pingasuni ilisimatusartussat tassa peqataapput. Peqataasut imminnut ilisaraqatigiinnissaat ikinngutigilernissaallu siullertut misigissagaat neriuutigaara. Arfininngornermilu ataatsimoorluta politikkimik eqqartuissaagut, neriuppunga ataatsimoorluta qimussertartuunerup ineriartortinnissaa aamma piujuaannartuunissaa pillugu aaqqiissutissanik nassaaqatigiikkumaarluta. Finde nogle gode løsninger på, hvordan vi kan bevare og udvikle slædekulturen, så den ikke går tabt for os. Pulaartussarpullu siulleq tassaavoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen, tamassa. Qujanaq. Taamatut aaqqissuussinermut peqataalluni qanoq ippa? Aaqqissuussaq taama nunatsinni pisinnaammat assut nuannaarutigalugu tulluusimaarutigaarput. Aamma imartuuvoq aammalu taamatut naapisinneqartarnerat Issittormiut qimussertartuisa qaqutigoortorujussuuvoq, ilamut siulliuvoq, taamaalluta aamma nunatta taamatut aallarniissuusinnaanera assorujussuaq tanngassimaarutigaara. Nunani assigiinngitsuninngaanniit peqataasoqarpoq, taavalu ullut siulliit makkua qamusiortinneqarlutik. Taakku takullugit qanoq ippat? Alutornaqaat aamma ilumut taanna namminermini assiliaq oqaluttuarpoq. Aallaavigut ulluinnarni inuunitsinni atukkavut najoqqutaralugit naleqqussartartugut, aamma taanna inuunerput najoqqutaralugu pinngortitarlu aamma tassunga qaneqigatta qimussertartut. Taava aamma taanna aallaavigilluinnarlugu ilusilerneqartarput, soorlu qamutit takusinnaavugut, taava assigiinngeqaat qamutit. Nunatsinni qimussertarnerup ineriartornera naleqqussartarneralu ukiuni 30-ni kingullerni qanoq ippa? Tamani ilisimaneqartutut sila imarlu kissakkiartornikuupput, ila taamaalilluni aamma sikusarnera ilaatigut allaat sumiiffiit ilaanni sikussaajusaavinnikuuvoq, taanna nutaarsiassaajunnaarnikuuvoq. Kisianni taamaakkaluartoq qimussinnguaruni naleqqussallaqqissoq. Soorlu qanoq? Assigiinngitsutigut, qimmit amerlassusaatigut, qamutit takissusaat assigiinngitsorpassuartigut naleqqussarnerit pisarsimapput. Kisianni aamma qangaanerusoq 1900-qarallarmat qimusseriaatsit assigiinngitsuunikuupput, ilaalu aamma qimmit amerlassusaat eqqarsaatigalugit pingaartumik piniarneq piniutitut isumalluussuugallarmat qimusseq. Tassani aamma piniutitut atugaanera soorunami immikkuullarequteqarpoq. Taava aamma kisianni aalisarnermut ikaarsaariartortoqalermat aamma tassani aamma naleqqussarnerit assigiinngitsut pipput. Sulilu aamma maannamut atuullutik. Kisianni aamma takornariaqarnikkut, ja, qimussernermik oqaraangatta imartoorujussuusarami qimusserneq. Taamaalilluta aamma ilaqarpugut sukisaarsaatigalugu taaneqartartumik imatut inuussutissarsiornermut samatippallaanngikkaluarlugu kisianni sunngiffimminni qimusseraatitupajaat atoraat. Tamakkorpassuit eqqarsaatigalugu qimusserneq imartoorujussuuvoq. Aamma aaqqissuussaaneq eqqarsaatigalugu taakkua qimussernermik ingerlataqartut peqatigiiffiit ataatsimut kattunikuupput kattuffeqalerlutik, illersorfissaqalerlutik. Sutigut soorlu illersorneqarpat? Assigiinngitsorpassuartigut illersorfissaqalernikuupput, aamma kattuffik isumaqarpunga aamma taamaalillugu iluaqutigisara, peqatigiiffiillu aamma immikkoortortaqarfiit maani Sisimiuni Taava avannamut Qaanaap aammalu Tasiilaq, taakkuupput uagut ilaasortaqarfimmut toqqaannartumik. Kattuffimminngaanniit qimussernerup ineriartortinnissaa imaluunniit piviuaannartinnissaa eqqarsaatigalugu suut suliniutigivisigit? Qimussit Kattuffiata siunertaani ersarissumik allassimasut tassaavoq qimusserneq tammattaaliussagatsigu, qimusserneq illersussagatsigu, aamma qimusserneq ineriartortissagatsigu. Tassa taakkua Kattuffiup siunertaraat ersarilluinnartut. Qanoq Kattuffimminngaanniit suliaqartarpisi, suliniuteqartarpisi qimussernerup tammatsaalinissaa eqqarsaatigalugu? Ukioq qimmit nappaalapput, ja, qeqertami aallaaveqartumik taavalu aamma Ilulissani kingorna nappaat taanna annguppoq. Tassani nunatsinni qimmit nappaataasigut akiuussutissatigut upalungaarsimaneq, kommunini sisamaasuni, kommunit pingasut, qimuttunik qimmeqarfiusut, taakku eqqarsaatigalugit upalungaarsimaneq imaattoq eqqumaariffigineqarsimanngilaq, qulakkeerneqarsimanngilaq, assersuutissatsialaavoq taanna qeqertami pisoq, qimmit kaporneqaliinnartut akiuussutissat nungupput. Ila, taamaattunik assigiinngitsutigut soorunami maluttarakkit aamma taamatut pisoqaraangat ajunaarnertut ittunik qimmeqassutsimut soorunami kisitsisit allanngortarput aamma. Taamaakkami tamakkulatigut qanoq, imaannaanngitsorsiorsinnaasarpugut. Qanoq uagut inuiaqatigiittut tapersersuisinnaavugut? Assigiinngitsunik tapersersuisinnaavusi, soorlu massakkut Inatsisartut aalajangeqqammerpaat qimmit nappaataanut assigiinngitsunut kapuut, ima, taanna akilerallarneqassasoq uani ukiumi tulliuttumi 17-imi. Kisianni tassanngaanniit qimmilli nammineq taanna akilertartussaavaa. Taannalu aamma akisukuluppoq pingaartumik piniarnerinnarmik inuussutissarsiuteqartumik, kisianni aamma allanut, soorlu SIK malillugu akissarsialinnut. Qimmeqanngikkaluarlutik aamma pingaartitsisut. Ila aamma taakkua soorunami periarfissaqartuassapput tapersersuinissaminnut. Kattuffimmi tunisisinnaapput, kattuffimmi kontoqarpunga aalajangersimasumik, siunertanut aalajangersimasumik atukkani. Tassaapput apeqqutigisinnaasakka ilinnut, qujanaq pulaarsinnaagavit. Ja, qujanaq, uattaaq qujavugut. Pulaartussat atalliit tassaapput Ilulissaninngaanneersoq Willy Siegstad aamma Tasiilaminngaanneersoq Dennis Mikaelsen, tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Pulaartorinissinni eqqartussavagut qimussertarnermi inuussutissarsiuteqarneq kiisalu aamma qimminik qimuttussanik perorsaanermi misigisartakkat, taannalu aallarniutigissavarput. Willy, illit qimmeqartarnerni misigisartakkatit siulliit illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa siullerpaamik qimmeqartarneq meeraallungali ilitsoqqussarivara soorlu. Pinnguarniarsuttalerama tassa qimussernermik imaattoq. Pinnguaqartissimavunga saanernik angajoqqaama taamaalillunilu qaatuut ikkutsissimagunaramikku taanna qimussernermik qaatukkiartuaarninni. Taava qimusserniarsuttalerama marluk pingasunik qimmilerlunga nukappiarallunga qimussernikuuvunga taamanili. Taava inuusuttunngorninnut ingerlatiinnarlugu massakkullu suli ingerlallugu. Taava qimmeqartarneq inuunerpit annerpaaq, taava inuunerit tamangajaat misilittagaqarfigivat. Qimminik perorsaanermi suut misigisarpigit? Qimmilerineq aallaqqaammullu nuannaralugu, inuuneriliinnarnikuullugu assorujussuaq nuannertarpoq. Tassa qimusserlunilu misigisat taanna asimi nunaannarmi, taamani nunaannarmi kiffaanngissuseqarneq taanna nuannernersaavoq qimmillu ulloq ilatsiarsua taakkuinnaat ilagalugit asimi qimusserneq. Taamaalilluni qimusserneq nuannersunngornikuuvoq inuunermi pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq uanni. Dennis, illit taakku oqaatigisai qimussernermi kiffaanngissuseqartutut misigineq ilisarisinnaavigit? Tassa qimusserneq nuannertuaannartuugami inuunermi aqqutissiuunneq pitsaasoq soorlu qasoqqagaanni illoqarfimmi. Taava qimmit ornikkaanni qiimasut nuannaartut, isarinnillutik piumasut taannertaa inuunermi assut qimmassaataasarami. Taava eqqarsaatigisarigaanni soorlu maannakkut qimmeqartut amerleriinnaariartorput. Kisianni snescooterinik ikaajartorput soorunami. Soorlu takornarialerisuuvugut amerlasuut eqqarsartarpugut qimusserneq tassagami nuannaarneq, asanninneq, pinngortitamiinneq. Taava takornarialerisuut takornariamik misigisassagamikkit. Taamaammat qimmit sungiusaqqissaartarpagut meeqqanut qanittunngortillugit. Qimmit qanittuaqqamik perorsarneqartut tatiginnilertarput sumut kimulluunniit inummut. Taamaalilluni ukiut qisset qaangiuppat qimussimik allagartartaartitsisarneq sammivarput Tasiilami aamma iluatsittuartorujussuuvoq. Taava turistit nammineq qimussersinnaallutik. Tassaniippoq qimmit ilikkagaanerat meeqqatulli. Una meeraalluta ataatatta qimmit kisimik atortarpugut. Ata aalajangersimasuinnaat nanunniutaagami taamanikkut. Uanga maannakkut aamma atortarpakka soorunami ilaatigut nanunniutigalugu. Ukioq manna juunimi nanorsiorpoq aamma. Aamma ukioq kingulleq aamma 13-imi. Taamaammat snescooterit qanorluunniit pallissinnaanngilara qaqugulluni tunniuttagaat annertusangaarmata. Uanga taama eqqarsartarpunga. Nassataqarputit uani takutitassaarnik. Suu, tassa qimmeqarneq assigiinngitsunik ima soqutigisigivara tunumiutut atii allattornikuugakkit timaasa, soorlu qimmit timaat tamaat allaqqissaarlugu suuppat timaaniittut. Taavalu aamma saniatigut qimmit imatut eqqarsartittarakku inuttama ataqqillungalu asagaminga uanga aamma inuk asavakka. Soorlu taamatut. Misigissuseqarfigisorujussuakka qimmit. Taakkuukkua qimmisortartoqatima tamarmik nalunngilara aamma qanoq ataqqinnitsigisut inuttaminnut. Ville, aamma takunikuuara nammineq qimmippit ataqqisorujuugaatit. Qanoq uku pissuseqarfigigakkit taamaattut? Tassami qimmit perorsarniaraanni meeqqatut pisissaanngilaq, oqaluutiinnavillugu pineqarsinnaanngilaq, kisianni qimmip ilikkartariaqarpaa inuttani naalagaasoq. Taannalu uagut qimussertartut nalunngilarput qanoq iliussallugu, taannalu atorneqartarpoq qimmimut. Tatiginittunngortillugu, naalattunngortillugu soorunami qimmeq suliariniartarparput. Aamma immaqa tamatigut iluatsittarpoq taakkutsitaa. Taamaalillugu qimmit unganartunngortarpoq, inuttaminut ataqqinnittunngoraangami. Tassami. Uagut nuliaralu meeqqatitorluinnangajak qimmit pareqqissaartarpagut nuannaralugillu asillugillu tassa. Aallaqqaammummiilli taamatut. Siullermik nuliama paarisernikuugami meeqqat mikigallarmata, taava meeqqaallimmata meeqqat paarisarpaat. Soorlu Ilulissani qimmikilliartornera tunngavigalugu, qimmit ikilerujussuarnikuupput massakkut. Kisianni uanga qimmikka ikiliartunngillat Ilulissani. Taamaakkami soqutiginartuaannarami qimmeq, taamaammat suli ingerlapparput taanna. Taava tullertut una iserfigilaarusuppara qimussertarneq inuussutissarsiutitut. Dennis, illit qanoq qimussertarneq inuussutissarsiummut ilaatippiuk? Tassa qimussertarneq Tasiileeqqaani utilitulli aallartimmata takusarpagut angallassissuseqartartut nunaqqatitsinni. Tassanngaanniit aallartippoq soqutiginninneq takornariaqarnermi. Naggataatigut imagalaartartigivugut sermersuakkut Kangerlussualiartarpugut turistit ilagalugit. Taava isortumut uteqqittarluta qaammatit marluk. Taava Tasiileeqqaani siku ajortarmat taava nunaannakkut Viilituulli taamatut qimussertarput nunakkusi. Tassa kisianni aamma malugivarput allanngoriartortut silaannaq taakani. Kisianni takornariarutitut qimmit pitsaasuussappat inunnut qanitaartunngortinnissaa siusilaartukasiusoq suliassaq. Qimmeqarneq ima nuannertartigaaq piaraanerani malugilertarpagut qanoq issanersoq. Taava qimussusileraangatta oqarfigereertarpagut uku qimmit attussanngikkaat, uagut siuleriartuugami qimmigut. Taava ungasinnerutinniartarpagut taakku kiisisinnaasartut ilai. Imaluunniit oqarfigisarpagut sorliornissanngikkai. Taanna naluneerpaa. Taanna ineriartornerat qimussussarneq. Tasiileqqaani nalinginnaasorujussuuvoq takornariaqarnermi. Sunaaffa soorunami aamma Ilulissani taamanissaa nalunngisartarpara. Tassa Ilulissat takornariaqarfissuuvoq. Inuussutissarsiutitigut eqqarsaatigissagaanni qimusserneq qanoq ingerlava? Tassa siullermik oqartuartarpoq aalisartut pinngitsoorani qimmeqassasoq sikuusarallarmat avaterput. Angallatit mattuttaallarmatigit aalisartut pinngitsoorsinnaanngilaat qimmeq. Kisianni ukiuni makkunani sikuussaariartornera tunngavigalugu Ilulissani ukioq kaajallallugu aalisartut aalisarsinnaalernikuupput umiatsiamik. Taamaalillutillu qimmit atorfissaarullugit qimmikilliartornikuuvoq Ilulissani sukkasuumik. Tassa kisianni ilai aalisartut pinngitsooratik aamma suli qimmeqarrapput. Umiatsiamik aalisarsinnaagaluarlutik qimussimik aalisariarsinnaaleraangamik ingerlaannaq aamma qimussimik aalisartarput Ilulissani. Taava turistit Ilulissani massakkut ajoraluartumik qimussit amigalernikoorpasippoq taamani qimussit turistit tikeraarujussuaraangata taamaattumik. Soorlu ukiut qassit qaangiuppat ikittunnguit soorlu Japanimiut tikinniaraluartut qimussissaarussimapput aamma una tunngaviugami qalaalinniarnermi akikinneralaajugami turisterneq Ilulissani. Taamaammat tamakku ajornartorsiutit ukiuni makkunani takkussuupput taava snescooterit amerliartorput turistinut atukkiuttakkat taannalu aamma ajornartorsiutinik ilaavoq qimussernermi. Tassa ineriartorteqqinnissaanut tunngatillugu eqqartugassaqarlunilu aaqqitassaraaluppoq. Ukiut kingulliit snescooterit tusarniutigineqarput qimussit aqqutaatigut. Ukioq mannalu aaqqinneqarpoq snescooterit allakkut taava qimussit aqqutaat taanna qimussit naatsuinnassasoq. Taamaalilluni pitsanngoriaat ukioq manna malugilluassagunarparput Ilulissani qimussertartut. Tasiilamimi eqqaanilu qimussernissamik soqutiginninneq takornariaqarnikoq qanoq ippa? Tassa uagut illuatungaaniippoq piniartoqarfiugatta taakani taavalu takornariaq uagutsinnut kuultiusorujussuuvoq. Taava snescooterit iluaqutaasartorujussuupput taakani uagutsinnut, uku soorlu piniartuunngitsut. Apisartorujussuupput taakani maani kitaanitulli issittorujussuunatik apisinnaasaramik tassa sivikitsuarakasimmi. Taamaammat qimmiusut suleriiaarput. Taava snescootereqartoq takkuttoqaraangat aqqutit manngernerulertarami. Taakku ilaatigut iluaqutigisarpagut soorunami. Imatut uanga isumaqanngilanga ajornartorsiutaasut taakani peqatigiiffeqaramik, qimmillu peqatigiiffeqarlutik. Taava soorlu ataqeqatigiinnera naligiippajaartoq. Kisianni unartaa inuusuttut amerlanerusinnaagaluarpoq qimussertartut taakani. Taanna kissaatiginaraluarpoq assut tullissagut ineriartortut amerlanerusinnaassammata. Kisianni peqarpoq soorunami. Tassalu ilissinnut uku apeqqutigisinnaasakka taakkuupput. Qujanaq apersorsinnaagassi. Qujanaq. Qujanaq illillu. Pulaartussama tulliit tassaapput Qaanaaminngaanniit Lars Jeremiassen aamma Sapissivimminngaanniit Qaangaq Nielsen tamassa. Qujan. Qujan. Ilissinnut eqqartortilaarusuppara silaannaap allanngoriartornerani qimussertarnerup qimusserfiillu allanngoriartorneri. Qanoq ukiuni kingullerni qimussertarneq allanngorpa? Uagut Savissivimmi naluneqanngitsutut Savissivimminngaanniit Qaanaamut ungasissorujussuuvugut, avinngarusimasorujussuuvugut, kujasinnerusumiikkatta. Taava anaanama eqqartortarnikuuaa inuunialerama septembari suli naanngitsoq, suli inuunngitsunga ataatagalu qimusserluta alla kangerlutsinnut nannunniarlutik qimussimik aallarsimasut. Tassa ukiuni makkunani taamanngamingaanniit maannamut suli iluamik maanga aallarpugut Savissivik sikunngitsoq avataa. Tassa piniarfigisartagarput. Manna kangerput Savissivik qeqertaagami tappavunga qassusersorluta, Matuma siornatigut maannamummi aamma tappavani sikujaartarami. Taava maannamut suli iluamik sikunngilaq angallavigisartagarput qangaaniilli. Laarsi, Qaanaap meeqqaani sikuusarnera qanoq ippa? Siusinnerusukkut aamma sikusarnikuugaluarpunga soorlu oqarutta immaqa qaninnerpaamik 80-ikkut naalernerani oktobari 24-ni seqineq tarrittarpoq. Suli tarrinngitsoq qimussertaraluarpugut allusiorluta. Suli seqinilimmik qimussilertaraluarpugut. Massakkujammut aallarpugut Ilulissat ikkarlisimasut timaat kisimi pisuffigineqalersoq qimussertoqanngitsoq suli. Taava ikeraat suli imaasoq. Kaperlalereersorlu taamaannera qanoq sunniuteqarpa? Tassa kaperlalereernerani qimussersinnaanata soriarfeqanngilagut massakkut. Soorlu qimmit nerisassaanik katersivigisinnaanngilarput sikunngippat. Umiatsiamik angalasoqarsinnaanngilaq ulluunnuarlu assigiippajulerami taaq. Taava qimussertarnermut taanna qanoq sunniuteqarpa, suut aqqutigilerpisigit massakkut? Tassa aqqutit nutaat navianarsinikuupput sermip aakkiartupiloorneratigut, soorlu Qaanaap akianiittut Itullersuaq ukiorpassuarni aqqutaasoq. Majoriaa taanna innaarsuttut isikkoqalerami aqqutissaajunnaarpoq. Allakkut kangisinnerusukkut allatigut misiliillutik ujarlerlutik aqqutit nutaat, portunerusut, uiganerusut, aqqutigiuminaannerusut kujammut atorneqartalerput. Taava aamma nannunniartarnersi allannguuteqarnikuuvoq. Qanoq taanna allanngortigiva? Savissivik sikuumigaangat februar, mars, aprili. Sikuumillaraangat taamanikkut nannunniarfigineqartarnikuuvugut taavanngaanniit, oqqorserninngaanniit qimussimik taavugut. Kisianni tassa massakkut tamakkua oqaluttuaannanngorput. Taavalu massakkut ukiuni makkunani nannut amerleriarujorujussuarnikuuppat, ujanngikkaluarlugit piniarfitta iluinnaani uani angallavitta iluinnaani savissivik angallavia qanittunnguugami. Tassa qimussernissap siunissaa eqqarsaatigissagaanni immaqa sila naalagaavoq. Tassa sila naalagaalluinnarpoq aammalu angallassisarnerit ungasissumut perpiarunnaarnikuupput. Siornatigut angallassinerit sikuinnakkut Qaanaamiit Savissuimmut Uummannap Nunaannut. Sikuinnakkut angallassinerit ingerlasarnikuupput massakkut. Qimussimik angallassisoqassaarnikuuvoq Savissuimmut. Ukua qanittut kisimik. Aamma taasaqalaarusuppunga silaannaap allanngornerata malunnaataanik. Tassa uagut Qimusserarsuarmiuugatta. Aasallaraangat, imaroraangat Qimusserarsuarmut qilalugarniartarpugut qangarsuarli. Massakkut tamakkua kangerlugit sermiinnangajaagami Qimusserarsuaq. Kangerluppassuaqarluni qilalukkat najortagaanni. Massakkut ajornaqaaq sermeq sukkasoorujussuarmik uukkaaneratigut. Ukialeraangat aatsaat imaartarpoq savanngaanniit avataaniit mallertaleraangat. Tamakkua kangerlugit tungujortuinnanngorlutik tappaanga sermip uukkaaneratigut sakkortoorujussuarmik sermip taamaalilluni aamma uukkaalersimanera sakkortusisimavoq silaannaap allanngoriartorneratigut. Una taasinnaavara aamma Qimusserarsuup qeqqaniittoq taanna uagut nalunngilluarparput Nuussuarmi taasigarput. Avannannguani taanna sermeq Maniitsorsuarni iluliarujussuarnik uukkaagami uagut pinialeqqaartarnitta nalaani. Ilaannilu allaat tassa taavunga piniaraangatta avammut tamakkua Maniitsorsuapiluunersi quliusarput tassanngaanniit sermiminngaanniit uukkaasut. Kisianni tassa ukiuni makkunani aamma takussaajunnaarput sermip imaat, nuukkiartornera peqqutaagunarluni. Tassaapput taakku ilissinut apeqqutigisinnaasakka. Qujanaq pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Qujanaq. Tassalu Unnuk Killisaarfik, qujanaq isiginnaarassi.